Shalom dan selamat pagi dari saya, Pastor Joshua, dan seisi keluarga saya. Apa kabar saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan? Semoga semua ada di dalam keadaan yang sehat dan bersukacita dan penuh bahagia dengan keluarga masing-masing. Kita masih mendengar kabar COVID-19 menular sehingga 180 negara sekarang telah dijangkiti virus ini, dan penduduk sedunia sejumlahnya 2,3 juta telah dijangkiti penyakit COVID-19, dan angka kematian sampai hari ini adalah hampir 160,000 yang tewas, korban tewas atau yang meninggal dunia. Walau bagaimanapun berita di Malaysia agar baik, dan semalam hanya 56, saya tak salah saya, yang dijangkiti penyakit virus ini, dan saya percaya kita akan selamat kerana Tuhan akan membela kita dan melindung kita. Kita tetap semangat dan berdoa supaya cepat para saintis dapat cari ubat dan vaksin untuk memberi kepada rakyat jelata. Sebelum kita pergi ke firman Tuhan, mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih Tuhan untuk pagi ini, di mana walaupun kami ada di dalam rumah masing-masing dan tidak dapat beribadah, tetapi kita masih boleh menyampaikan firman kepada jemaat-Mu supaya mereka dikuatkan dan mereka akan tetap teguh di dalam iman mereka masing-masing. Berkati firman-Mu yang disampaikan pagi ini dan juga kepada pendengar yang akan menerimanya. Buka hati mereka Tuhan, supaya apa yang mereka terima Tuhan akan menjadi sumber kekuatan seharian mereka. Berkati jemaat kita yang mungkin sakit, dan kami berdoa untuk mereka disembuhkan, sebab mujizat masih ada dan Tuhan masih hidup untuk kami. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan waktu ini di dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Baik, pagi ini kita akan ambil khotbah saya dari Filipi 3 ayat 20 dan ayat 21. Dari Filipi pasal 3 ayat 20 dan 21. Ia menceritakan tentang kewargaan syurga. Kewargaan syurga, Sebelum itu kita masing-masing adalah warga negara Malaysia atau warga negara Indonesia. Ada yang mungkin dari Bangladesh, ada warga negara Pakistan. Kita masing-masing ada banyak warga negara berlainan. Tetapi untuk kita semua, kita adalah warga negara syurga. Untuk jemaat yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat mereka, kita semua adalah satu warga negara. Yang Paulus bagi tahu kepada kita di Filipi pasal 3 ayat 20 dan 21, bahwa kita adalah warga syurga, warga syurga. Ada banyak sebab kita ingin menjadi warga negara lain, terutamanya untuk mencari mungkin cari makan yang lebih senang, kehidupan yang lebih senang, supaya keluarga kita
lebih keistimewaan, ya. Anak kita dapat pelajaran yang baik. Kalau kita sakit, ada hospital yang lebih tahap tinggi, yang sophisticated. Kita tidak mau ke negara yang ketiga, kita mau ke negara yang boleh katakan developed nation, yang lebih mantap, ya. Banyak sebab kita mau kalau kita ingin pergi negara lain, ya, tetapi kita harus bersyukur di mana kita berada, sebab Tuhan katakan kita di sini sementara sahaja dan harus mengalami kesulitan, kesesakan, dan kita harus tetap bersyukur, bersetia dan bersukacita kerana kata Tuhan, Dia berikan kepada kita semua kekuatan untuk mengatasi segala pencobaan, dugaan kehidupan kita. Jadi kita tidak perlu pikirkan panjang-panjang, tetapi harus pikirkan tentang firman Tuhan. Sebab firman Tuhan pagi ini saya akan bacakan adalah menyentuhkan tentang kewargaan syurga. Inilah di mana kita semua harap dapat masuk ke dalam syurga. Jadi Filipi 3 ayat 20 dan 21. Kalau ada Alkitab, saya persilakan kamu membuka dua ayat ini. Karena kewargaan kita adalah di dalam syurga, dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat, yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia, menurut kuasanya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada dirinya. Di sini kalau kita baca, mungkin kita boleh faham sedikit yang pasal yang ayat 20, tapi yang 21 mungkin perlu penjelasan sedikit, ya. Sebab kami pernah pergi belajar, jadi bolehlah sedikit untuk menjelaskan kenapa tubuh kita perlu dimuliakan, ya. Tubuh kita yang hina dia akan diubah kepada tubuh yang mulia, ya. Okey, pertama, kewargaan kita adalah di dalam syurga. Paulus memberi penjelasan kepada kita mengapa kita bisa yakin dengan kewargaan kita di syurga. Dia juga bagi penjelasan tentang apa yang perlu terjadi sebelum kita dilayakkan, ya. Kewargaan kita adalah seperti begini. Perbezaan telah dibuat di sini. Kewargaan kita, kalau kita lihat di ayat yang 20, karena kewargaan kita. Maksudnya di sini kita boleh lihat bukan semua orang mempunyai kewargaan ini. Hanya mereka yang layak, katakan Paulus, kita boleh tafsir dari ayat ini. Kalau dia katakan semua, kerana kewargaan semua adalah di dalam syurga, maksudnya semua yang ada di dunia ini akan ke syurga. Tetapi dia katakan kewargaan ini kerana kewargaan kita adalah di dalam syurga, maksudnya ada yang tidak layak dan tidak ada di dalam golongan yang akan ke syurga, ya. Jadi kita harus berbedakan. Kerana itu kita orang yang percaya, kita mengerti bahawa tidak ada jalan lain, hanya oleh Yesus Kristus kita dapat selamat. Dan Paulus juga terdahulu, dia belum dia kenal Tuhan Yesus, dia adalah musuh kepada salib, ya, dikatakan. Dan waktu dia telah terima Tuhan Yesus Kristus, dia memberitahu kepada kita, ya, bahawa kita memperolehi kewargaan syurga ini, ya. Jadi kita lihat kewargaan
di syurga hanya bagi mereka yang percaya, yang nombor satu. Nombor dua, dari situ juga kita menantikan. Ya, dari ayat yang 20 katakan dari situ juga kita menantikan. Untuk menjadi warga kita ada 3 kriteria yang kita perlu. Sekiranya saya seorang warga negara Malaysia. So, apa maksudnya warga Malaysia? Nombor satu, kriteria nombor satu adalah saya warga negara Malaysia, orang, ya. Saya ni orang. Kedua kriteria adalah di mana tempatnya di Malaysia, itu tanah Malaysia. Jadi saya untuk menjadi warga Malaysia, saya mesti ada tanah di mana saya menjadi warga. Dan nombor tiga adalah pemerintah atau agung atau raja, mesti ada raja, ya. So jadi kamu harus faham ada 3 kriteria untuk kita menjadi warga negara sesebuah negara. Jadi kalau negara Malaysia, saya contoh, saya adalah seorang Malaysia, orang, perlu orang, kriteria nombor satu. Nombor dua adalah tempatnya atau tanah. Nombor dua adalah Malaysia, tempat kami. Dan nombor tiga, kita ada agung. Demikian juga bila kita katakan syurga, kerajaan Tuhan atau warga syurga, kita harus ada 3 kriteria yang sama. Nombor satu, siapa yang akan berada di syurga nanti adalah jemaatnya. Yang kedua, tanahnya adalah syurga, tempatnya adalah syurga, dan rajanya adalah Yesus. Sekarang dia adalah Yesus, adalah raja, segala raja. Maka sebab 3 kriteria ini sudah ada, maka Alkitab memberitahu waktu kita meninggal, satu hari kita akan masuk ke kerajaan Allah atau di syurga, ya. Jadi sudah ada 3 kriteria yang perlu untuk menjadikan warga syurga, ya, warga syurga. 3 kriteria semua sudah ada. Maka puji Tuhanlah, kita yang mengenal Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat dan kuasa kebangkitannya adalah warga negara syurga, dan tidak ada kuasa lain yang dapat merampas hak keistimewaan kita ini. Jangan kita biarkan kehilangan keistimewaan ini, sebab kerajaan syurga adalah untuk selama-lamanya. Dan ayat 20 juga mengatakan kita sedang menanti, ya, menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Menantikan, ayat ini jelas kepada kita bahawa kita hanya boleh menantikan juru selamat yang hidup. Atau kalau Yesus Kristus tidak bangkit, tidak ada kebangkitan, maka kita tidak perlu menantikan dia datang. Tetapi Paulus dengan jelas mengatakan kita menantikan juru selamat. Maka juru selamat yang kita tahu masih hidup, ya. Yang okey, saya pergi ketiga, ya. Ini sudah ayat poin yang ketiga. Tuhan Yesus adalah juru selamat. Yang kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Jadi juru selamat itu selamatkan kita dari apa? Kalau kita boleh kalau manusia boleh lakukan kerja juru selamat yang ternyata dalam Alkitab, boleh, mungkin manusia boleh. Tetapi seperti orang Yahudi percaya Mesias boleh, dia hanya orang. Tetapi kalau kita lihat dalam Alkitab, boleh atau tidak, kita boleh sendiri faham, ya, boleh tafsir sendiri. Sekarang Tuhan Yesus dikatakan dia adalah juru selamat kita, dan dia harus selamatkan kita dari apa, ya. Untuk kita melihat kerja juru selamat, kita lihat Hosea
13, pasal 13 ayat 14. Hosea pasal 13 ayat 14. Ya, kalau ada boleh buka, kalau tidak kamu dengar baik-baik. Kalau tak ada panduan susah sikit untuk mengikut. Ya, saya harap kamu boleh dapat ikut melalui handphone atau Alkitab kamu. Hosea pasal 13 ayat 14. Akan ku bebaskankah mereka dari kuasa dunia orang mati? Akan ku bebaskankah mereka dari kuasa dunia orang mati? Ya, bebaskan mereka dari kuasa orang mati. Itu kerjanya. Akan ku tebuskah mereka daripada maut? Ya, akan ku tebuskah mereka daripada maut? Nombor 2. Nombor 3, di manakah penyakit samparmu, hai maut? Di manakah tenaga pembinasaanmu, hai dunia orang mati? Bahasa Inggris katakan, oh kubur, aku akan menjadi kehancuranmu. Oh kubur, aku akan menjadi kehancuranmu. Kalau kita lihat ayat ini, kita tahu ini lebih dari kerja manusia. Tidak mungkin manusia dapat melakukan. Kerana Juru Selamat harus bebaskan kita dari kuasa dunia orang mati. Nombor 2, dia harus tebuskan dunia dari maut, daripada maut, dan kubur pun Juru Selamat akan hancurkan. Jadi kriteria yang telah Nabi Hosea beritahu hanya boleh dilakukan oleh Tuhan sendiri. Yang kita tahu ini adalah penunjuk kepada Yesus Kristus, ya, Juru Selamat dunia. Nombor 4, ya, kuasa. Kalau kita baca ini, kita harus lihat sekarang ayat 21, ya. Ayat 21. Dan kita ulang sekali lagi, Filipi pasal 3 ayat 21. Yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini. Ya, katakan tubuh yang hina ini harus diubah sehingga serupa dengan tubuh Yesus yang mulia. Kita perlu ada perubahan, tapi perubahan ini berlaku waktu Yesus kembali, ya. Dikatakan di ayat 20, kita tunggu kedatangan Yesus Kristus, dan bila dia datang, ya, dialah yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia menurut kuasanya, ya. Bagaimana Yesus mengubahkan kita? Melalui kuasanya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada dirinya, ya. Sebab Yesus adalah Tuhan, maka dia yang berkuasa. Sekiranya dia datang sebagai Nabi, dia tidak mungkin dapat mengubah kita, ya, mengubah tubuh kita yang hina mengubahkan tubuh kita menjadi yang mulia. Kuasanya diperlukan untuk mengubah, ya. Okey, dan saya percaya kita pernah melihat kuasa ini bekerja pada waktu kebangkitan Yesus. Sekarang kuasa yang sama inilah yang akan mengubah tubuh kita, ya. Oleh kerana tubuh kita dibenarkan dahulu, ya, oleh darah Yesus di kayu salib. Jadi sebelum kita dimuliakan, kita harus dibenarkan, ya. Itu yang saya belajar, mungkin sedikit confused, ya, boleh kelirukan. Tetapi Tuhan Yesus tidak akan memuliakan semua makhluk, atau bukan makhluk lah, semua manusia, ya. Dia tidak akan berubah tubuh yang hina mereka menjadi seperti Yesus, tubuh seperti Yesus yang sekarang, tubuh yang mulia. Dia tidak akan melakukan
kepada semua orang lah, ya. Jadi dia akan hanya melakukan kepada mereka yang dibenarkan. Jadi bagaimana kita dibenarkan oleh Tuhan Yesus Kristus? Ya, kita dibenarkan oleh darahnya di kayu salib. Jadi hanya orang yang percaya, dikatakan oleh kasih karunia Tuhan Yesus, ya, dan anugerahnya kita dibenarkan, ya, bukan kerana perbuatan kita. Kita tidak ada bahagian, ya, dalam cara kita dibenarkan hanya kerana kasih karunia Tuhan Yesus, dan oleh kerana Yesus Kristus dia jadi juru selamat dan dia menebus dosa kita. Jadi hari ini kita dibenarkan. Kita yang percaya, hanya mereka yang percaya telah dibenarkan, ya, bukan oleh perbuatan mereka tetapi oleh darah Yesus Kristus, dan darah itulah harga yang harus dibayar untuk menebuskan dosa-dosa kita. Maka saya harap kamu tidak banyak keliru, kalau sedikit nanti kita boleh jelaskan, ya. Sebelum kita dimuliakan, kita dibenarkan, ya, kita dibenarkan. Maka pagi ini saya anggap kita semua telah mendengar firman Tuhan ini, kita yang telah dibenarkan, nanti satu hari waktu Yesus datang, tubuh kita akan dimuliakan, ya. 1 Korintus 15 ayat 42. Kerana perlu kuasa, ya. 1 Korintus 15 pasal 15 ayat 42 hingga 44. Saya ingin kamu baca bersama saya, buka kepada 1 Korintus pasal 15 ayat 42 hingga 44. Demikianlah pula halnya dengan kebangkitan orang mati. Ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan. Ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alamiah, yang dibangkitkan adalah tubuh rohania. Jika ada tubuh alamiah, maka ada pula tubuh rohania. Jadi itulah yang berlaku saat kuasa Yesus bekerja di dalam tubuh kita. Dari tubuh yang hina, apa yang terjadi semua ada ditulis oleh Paulus, ya, di 1 Korintus 15 ayat 42 hingga ayat 44, ya. Jadi perlu ada kuasa yang bekerja, dan kuasa yang bekerja itulah kuasa yang membangkitkan Yesus pada hari Paskah. Ya, itulah yang perlu bekerja. Kuasa untuk membangkitkan orang mati, katakan Paulus, ya. Katakan Paulus. Nanti kita akan lihat Paulus katakan di Filipi pasal 3 ayat 10. Filipi pasal 3 ayat 10. Yang ku kehendaki ialah mengenal dia dan kuasa kebangkitannya. Paulus katakan yang dia kehendaki ialah mengenal Tuhan Yesus sebagai juru selamatnya dan kuasa kebangkitannya dan persekutuan dalam penderitaannya, di mana aku menjadi serupa dengan dia dalam kematiannya. Paulus kata di sini, ya, dia ingin mengenal dia dan kuasa kebangkitannya supaya dia akan menjadi serupa dengan Yesus dalam kematiannya, ya. Dan ayat 11, supaya aku akhirnya beroleh kebangkitan dari antara orang mati. Jadi Paulus sebut di sini di Filipi pasal 3 ayat 10, melalui pengenalan dia dengan Yesus Kristus, dia akan akhirnya dia akan beroleh kebangkitan dari antara orang mati, ya. Jadi untuk saya tutup firman pagi ini,
Paulus memberitakan kepada jemaat Tuhan mengapa mereka boleh yakin 100% akan kewargaan syurga. Ya. Kerana tidak ada manusia yang pernah menaklukkan maut dan kuburan. Hanya Yesus, dia telah melakukan, bebaskan kita dari kuasa dunia orang mati, tebuskan kita dari maut, dan dia telah hancurkan kubur untuk kita semua. Ya. Kerana itu tidak ada agama lain yang bisa membuat sedemikian. Mari kita singkirkan dahulu idea atau idea yang diberi oleh manusia. Ya. Tidak ada kuasa di dalam agama, hanya di dalam Yesus Kristus, sebab dia adalah Tuhan dari asal. Dia datang sebagai manusia dan dia mati untuk kita, tidak bercela, dan oleh kerana perbuatan kayu salib itulah kita ditebuskan. Ya. Yesus akan datang kembali untuk memenuhi misinya. Maka tidak ada ruang bagi nabi lain atau Mesias untuk muncul. Yesus telah memberi kita amaran, ya, kepada kita semua bahawa akan datang selepas dia nabi palsu yang akan kelirukan dan sesatkan jemaatnya sendiri. Berwaspadalah kita semua. Jadi semoga firman pagi ini dapat menguatkan iman kita semua, dan supaya Roh Kudus akan terus bekerja dan memberi kita penghiburan. Dan saya ingatkan kepada jemaat yang dikasihi Tuhan pagi ini, jangan lupa engkau adalah dikatakan dikasihi Tuhan, dan kita dijamin untuk menjadi kewargaan syurga. Tuhan memberkati, dan kita jumpa lagi minggu depan. Amin.